Ifeta ima li još te doljevše satra me glava. Gdje ti Ifeta malo povun, gdje? Sejfo! Juka! Sejfo! Šta zdereš blohena, šta ti je bolan, čujemo te, halo bolan, šta ti je, halo? Hajte dolam vehi našu brod, hajte odmah! Kakav brod, šta oče ti pričaš, kakav brod, gdje, šta? Pravi veliki drveni raskaltač. Nemoj srat, jebo, gdje je bolan? Imao ti brlje Ifeta za mene, a? Kurac stari, ništa, bacamo se na posao sejfa, uzmite i kablove, sve ponesto i kad bude i kad nađeš najveliki pajser, ponesi mi. Dobro, ponijet ću ja pajser, ako je se raskaltačit, mi ćemo ga skaltačit, moramo ga napraviti. O, stari, ništa, ošlo sve u helač, ništa, loše, u pičku napraviti. Ma, ovo je podmornica, ba. Pa kako voroni? Čuj kako? Evo, stari, izmeš, Naš starista treba njega pekmezom premazan zbog izolacije, a, da to ne bi potonuo, da ne ulazi voda u njeg džava, a? Moramo otići gor kod Bege, njegovu jabuku opuca skroz! Ko je sad taj Bego? Ko je? Pa znaš nešto te Žigu? Jebo ti Bego, mater, ješ čuo? Hajde sa kuć palat, hajde, kuć. Ponesi mi šaraf ciger, bušlicu, ponesi mi kašiku, viljuške, roštilj, ponesi mi sve što može, piva, šta god može, samo ponesi, hajde. On čovjeka ludog, majko draga. Ljudi, jeste i vi primijetili pjesak Vlaža? Ja vidim ja nešto tu ovlažilo ono upravo. A šta ti pričaš, uvijek moraš biti svakoj šerpi poklopac lonac. Šta ti pričaš, bižite. Joj, jedno čekam da se provozam u jebom brodu, joj. Jo, imam da ga napravimo da ide šese. Trebamo me svi malo proštevat ovdje! Nego sve, vid, možda se zavarta na stožna gor. Nije problem, ja ću sve kupiti, samo da ima, možda to se napraviti kako god šta bude, da vidimo. Ma nema dvog hljeba, jara. Dobijete pak to mi ako napravite. Pošteno, vaha, može kralju, nije problem. Biće pravi onaj bajramski paket. Da valja. Ništa, nije problem, idu svi sa kući, hajmo. I ti Prco, i ti Minkice, Pujdo, Sake, ajmo, razlaz. Svi. Ako vas nađem budne, neće valjat, oca mog, eto, neće valjat. Joj, kući jebem, Duve vodio u bagru kući, na vrglavi su mi se popjeli. Jaj, zabor reći da mi kravu pomuzu, je. A da mi ostavimo zastra, mrsko men sad. Stari, nije loša ideja, jebo, ti imam ja dobre rakice, ko će, ajmo svrknut jebo, ostaćemo zastra, hajmo. A imaš ni viljamovke, ha? Jelikova, pišam vas. Odci ja puhnut. Ušte teši, ljubi ga mama. Jopki konja moj. Vampire jedan ispašćeš. Da Nana pokrije. Jevo će nas Bego. Subhanike dijete budali. Ifeta, spavala gama odgor. Spavaju ko zaklana telad. Čijem te sterana i drva reže jebo. Ko nas slatki mali konjo. Volim ga ko i tvog. Ako ga voliš ko mogo bi on tebe čas zajat malo, no, da te jebem ko kauboj konja, no, ono malo, da ti ga začeram, a? Da misliš ti, a? Upri ume ko životinju. Ajmo ti pokažem kolika mu je vena da vidiš, ajmo, ajde, ustaj. Jebem ti. Ti đale sjeknuše me krstaš, što da rodim? Aj, ništa drugi put ću te manit, odo, pišem neko na Messenger gor, odo, ajde, laku noć. Aj idi, Allah ima net. Joj, ko će ustat sutra, majko. Upala. Dobar vadi. Joj, dragi vaha, jesi razgrio ovaj pek mi se drži. Joj, Sake, joj ti samo u farbama, Pujdo stoji drka kurac kraj nas. Ma kakav on nema od njeg hljeba ni u pekari dva brata. Aj Pujdo, prihvat se četke s mudima i on pomozi ljudima, valja ovo završit. Jebite se vi, ne mogu vam pomoć. I opet moram ići da kenjam sad. Aj idi, sere da buda se ustruti, ništa drugo i ne znaš vam da sereš samo u bojama ovde.
Oj, ustra se! Da taj fetokostane materijale mogli smo da imije sašta od ovoga. Šuti, sjeći moje da šijem. Ljevlje, još! Oj, dobar! Dobraj! Jesse, vaha, puška tu ugla, šta ima, a? Evo nema, tresem se ko Jermenija stari. Šta misliš dokad ćemo mi se vratit čeras, a? Gledaj stari, ko vas zadesi oluja, najebal ste ga poštenski. Ode Gudra, pado ja, ode i ti u helać. Ne sluti čapire, nego jesi ti zvao šehu doli, tu govorim sve. Žehaj, spreman sam, čuvaj se bocki. Ajde dure onda, nego ćemo pazar lapo, a? Dosta baduve i tebi, ne znam kako moreš oparavarama priča kad je vulja još u skovijama. Duve kreni nama. Dok mi glava još nije eksplodirala. Ajde dobro, ništa s ti ne skjeraj, doćemo s Božjom pomoći, onda smo mi sad polaki. Ajde zdravo, vaha. Dobro i ode. Mama, drži, mama, ajde zaklećite Bobo, dol čeka te, ubit će čoj Boga u tebi. Jebe, odo i šaraf i sve, eto, čeka te, požuri, polojna, kaj poleti. Haj, počelaj, hajdi, op. Kotri. Yeah.